kekelengen kita. Sikataken bujur man Tuhan sebab banci kita jumpa bas webinar enda. Janah akap kami enda menjadi pembahasan si luar biasa. Kita mau menggali nilai filosofis dari rumah adat Karo dan juga pandangan GBKP dalam tataran kekerabatan si lit i bas rumah adat Karo. Si pertama, kami sope kita bengket bas materi, lit ulina akap kami, bereken kami kesempatan man kam kekelengen kami, panitia sidang Majelis Sinode GBKP, abang kami Gelora Ginting, guna mereken kata sambutan i bas kita melakukan webinar i bas paksa enda, waktu ras kesempatan ibereken kami man bandu. Mejuah-juah, Pendeta. La sibaba protokol lebe, Pendeta. Ya, kenca sambutan kari maka kita ertoto kari, Pak. Oh, ya. Ya, bujur melala. Jadi, mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Si namaiti kami, kerina kam peserta si hadir bas webinar enda, gundari sekitar 30 partisipan. Semoga sambil berjalan kari semakin bertambah si hadir, si inget-inget kita man teman-temanta si langa hadir. Si namati kami, bage pe man bandu, narasumber, orang tua kami, Bapak Pulungan Ginting, ya, i bas wari sendah, bage pe penanggap, e maka Pendeta Alexander Kliat, si namati kami. Jadi kami, aku jenda ngerana sebagai panitia, i jenda hadir piga-piga kami panitia, si kumpe ikut bas webinar enda, bage pe bendaharata pe enggo bergabung ras piga-piga panitia si enggo bergabung i webinar enda. Jadi puji Tuhan, banci kita pulung amin gia secara Zoom, melaksanakan agenda kegiatan pra sinode. I ja bagi enggo sisepakati, makana i bas pleno kedua sepakati dilaksanakan webinar, enam webinar, enam materi. Jadi enda me si peduaken alu materi menggali nilai spiritualitas dan kekerabatan di rumah adat Karo. Jadi mari ras-ras siikuti webinar enda, alu pengarapen tentuna arah webinar enda ertambahna pemetehta kerina, khususna man banta kerina si akan menjadi peserta i bas sinode guna menambah wawasan, janah ka banci mungkin i bas webinar enda banci ka ijadiken salah sada kari bahan si man bahasen guna jadi salah sada materi pelayananta 5 tahun ke depan. Enda me akap kami bas panitia nari, bujur ras selamat kita melaksanakan webinar. Dibata si masu-masu kita. Bujur. Iya, bujur man kam, kekelengen kami, abang kami, Gelora Ginting. I bas paksa enda, lit kira-kira enggo bergabung kam kekelengen kami Moderamen GBKP, Pendeta Yunus Bangun. Oke. Mungkin erkiteken erbendai denga kita dung SKMS, jadi mungkin moderamenta langa banci bergabung bas paksa enda. Oke, sebelum kita, sampai kita menaken webinar enda, kami ibenaken kami alu pertoton, alu mehamat ipindoken kami kam Pendeta Armada Ginting, idah kami kam lit bergabung bas Zoom enda, guna babai kita i bas pertoton. Sentabi kal Pendeta, sangana sambil nyetir aku bas dalan. Sentabi kal. Oh, oke, iya, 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 Pendeta. Baik, kami saja langsung, Baba Isa. Mari, sipesikap ukurta, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, sebab i bas paksa enda banci kami bergabung i bas webinar enda, janah kekelengen kami, Pak Pulumun Ginting ras Pendeta Jepri Keliat si akan mabai kami i bas webinar enda. Kam si memperlengkapi ia, si masu-masu kerina perangkat si ipakekenna, kai si enggo ipersiapkenna i bas guna webinar enda, Kam si masu-masusa gelah tambah pemeteh kami, tambah pengangkan kami, alu bage termulia gelar Tuhan. Janah persikapen guna sidang majelis sinode ngukurken pelayanan GBKP 5 tahun si reh enda, banci pe arah webinar enda nambah-nambahi materi man kami kerina. Pasu-pasundu kerina perangkat si pakeken kami si bergabung i bas webinar enda gelah banci webinar enda berjalan alu mehuli seh kari kedungena. I bas gelarNdu Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Ya. Jangan apa lo ya, jangan keluar kamu teras itu, gelap itu. Baik, kekelengen Tuhan. Sope kari masuk pemateri ta duana, iperkenalken kami lebe alu mehamat duana pemateri ta bang kami, Bang Pulumun Ginting, Doktor Pulumun Petrus Ginting, S.Sn., M.Sn. Kekelengen enda e me dosen i Universitas Negeri Medan. Janah jabaten kekelengenta e me sebagai lektor kepala. Aktif mengajar i Unimed Sasaganuaris, janah kekelengen enda pe asa sitah kami juga menjadi dosen i Prodi Penciptaan dan Pengkajian Seni, Fakultas Ilmu Budaya, Universitas Sumatera Utara. Karena konsentrasi kekelengen enda memang luar biasa i bas bidang seni, termasuk bas tradisi-tradisi lisan bas kalak Karo. Si peduaken kari sebagai penanggap, e me kekelengenta Pendeta Jeffrey Keliat, Master Filsafat Keilahian. Kekelengen enda genduari sebagai Direktur PPWG. Janah pendeta enda pe pernah sebagai Ketua Klasis Riau Sumbar periode 2015-2020. Jadi, kedua kekelengen enda akan membawakan materi enda. Si pertama kari, kekelengenta abang kami Bang Pulu, jenari sebagai penanggap e me kekelengenta Pendeta Jeffrey. Man kam duana kekelengen kami, waktuta kari sekitar 45 menit per orang, sekitar 45 menit. Janah lit kari kesempatan guna kita banci berdiskusi. Jadi, enda akap kami kerna webinar ta i bas berngi enda. Maka alu mehamat ipindoken kami si pertama kari man kam narasumber kami, Bang Pulu, guna mempresentasikan materi si enggo isikapkenndu. Iberikan kami kesempatan man kam, bang kami, Bang Pulu. Bujur, melala Pendeta Immanuel, Nah, selamat berngi si mehuli man banta kerina, terlebih man kam Ketua Panitia senina kami Gelora Ginting. Bage pe si enggo mempercayaken kami guna mereken presentasi bas berngi enda, emkapken Pendeta Wilson, bujur man bandu Pendeta, bage pe enggo kang kami pernah ngerana ras Pendeta Jepri terkait materi sini akan ipeseh kami. Adi sementara ma cawir nge soraku eri Pendeta. Lancar, cawir, lancar. Begindu nge kerina ri. Iya. Sebelumna kuakap, ntah kusikap lebe, apa ya? Idah PPT-ku Pendeta lang. Bas aku lenga muncul, Bang. Lenga muncul bas kamar ya. Weh, lenga, lenga. Iya. Fisik ya. Share. Adi bagenda, ai pe langa muncul. Oke, muncul, Bang. Oke, nonggo. Enggo muncul adi, Pendeta. Enggak, enggak, Bang. Persilakan, Bang. Oke. Nah, enggo idah ri, Pendeta ri. Enggak, Bang. Jadi, si pertama lebe kuakap, ersentabi kal kami, maka i bas kesempatan enda, enggo ipercayakenndu kami sitik asa pemeteh kami lit terkait nilai spiritualitas dan kekerabatan di Rumah Adat Karo. Enda situhuna hubungenna ras logo GBKP. Situhuna, tek aku maka panitia pe itehna maka situhuna kal keahlianku labo bas si enda, e maka ngarap kal kari aku kuakap, bas kita ercakap-cakap ras bas tanya jawab ngena kari tambahna kal kari pengalaman bas kita. Soalna adi si kuamati maka labo sada dua ngenca kam Pendeta, Pendeta Immanuel, si erpengangkan ras ahli bas si enda di sini kueteh. Bahkan buku-buku si kubaca pe enda penulisna pe bas GBKP nari. Jadi, tek aku mungkin saja karena latar belakang pendidikanku pe gelgel mengangkat tentang spiritualitas gendang lima sendalanen, em kuakap salah sada ban kam jadi indikator, maka percayakenndu aku berbicara sitik kari tentang spiritualitas. Bage ma adi kuakap. Em ka ngarap kal aku, enda kari bas diskusi engko kari kita si melalana banci dat kita sada pengalaman si luar biasa. Kulanjutken enda kari terkait spiritualitas si enggo pernah itulis kami, emkapken si pertama, spiritualitas pramodern, spiritualitas modern, ras spiritualitas postmodern. Bagenda me kari kuakap, penjelasen si enda pe labo runut kal ijelasken kami paksa si genduari, sebab slide berikutna kari kita masuk kai kin situhuna spiritualitas i bas Rumah Adat Karo e. Tapi bage gia, sitik ope denga ibenaken kami terkait dengan spiritualitas enda, sini ipahi kami ras situlisi kami, maka sesederhanana kal spiritualitas e, emkapken nilai-nilai dasariah manusia, kai pe e bentukna bage. Jadi adi spiritualitas pramodern ikataken, enda kari adi terkait ras teori enda primordialisme situhuna. Nah, jadi sederhana kal kehidupan kalak Karo e gelgel bas rumah adat e, maka ia gelgel hanya sangat sederhana hidupna. Banci kataken adi singkatna kal, adi inai spiritualitas pramodern ningen e, situhuna kita man untuk nggeluh. Meski pe kari misalna bas spiritualitas modern kita enggo terbalik kadang-kadang nggeluh untuk man bage. Artina, adi idah kami genduari maka adi sinai, adi pramodern enda, enda jelma enda mon-mon sikatakenlah tanda petik mate idilo Dibata, enda gara-gara melihe nge. Tapi untuk modern enda, enggo dia terbalik, enda kan tentu saja idukung teori ituriken kami. Enda gara-gara besur kita maka enggo lawes nadingken dunia enda. Jadi spiritualitas postmodern ningen e, i jenda me kari hubungen antara pramodern e ras postmodern. E maka, adi berbicara tentang Karo spiritualitas situhuna, enda me kiniteken si dekah bas kita, enda me primordial bas kita, sini genduari enggo berangsur-angsur berubah, tapi bage gia konsep spiritualitas e situhuna lit ia i bas sistem kekerabaten si enggo setiap-tiap wari usur sibegi pe. Jadi, lit marga si lima, lit rakut si telu, lit tutur si waluh, perkade-kaden 12 tambah sada. Enda kuakap, labo perlu ijelasken kami berngi enda, sebab enda bas kerja-kerja pe gundari sekari-karina, adi sidahi kerja-kerja e, enggo me enda usur sibegi icakapken kade-kadeta si mereken telah-telah. E maka, kelanjutenna lit pedah si lima. Pedah si lima enda me kari kuakap si perlu kal, mungkin menurut pengamatan kami ras hasil wawancara kami pe, kai kin kari hubungenna ras rumah adat Karo e, maka banci kal ia ibahan jadi logo i bas GBKP e. Si pertama, emkapken erkemalangen man Dibata. Si peduaken, enda mehamat erkalimbubu. Si peteluken, erpersekuten man sembuyak senina. Si peempatken, metami ku anak beru. Si pelimaken, mekade-kade man jelma si nterem. Enda sekali, enca kari jelasken kami kentisik, e maka kari sibahas, kai kin hubungenna kerina enda sistem kekerabaten enda ras rumah si waluh jabu si lit i bas logo bage pe rumah si waluh jabu si nimiliki orang Karo sebelum kita. E maka, datas ku teruh, teruh ku datas. Mon-mon kita kalak Karo e, terutama misalna anak beru si ngerana lah kataken kami, tokoh adat, banci masalah peruis saja pe jadi persoalan. Ertina adi nguisi jelma erjabu, i ja nari nge leben. Datas nari ku teruh, ntah teruh nari ku datas. Jadi, si enda mon-mon berdasarken wilayah adi idah kami. Lit memang Bulang nari terus ku Gonje, lit Gonje nari ka ia terus ku Bulang bage. Tapi i jenda me idah kami maka adi berbicara tentang ingan tading rumah adat, enda labo lit kari ibenaken datas nari terus ku teruh, tapi ia ibenaken teruh nari ku das. Tapi adi jelma tubuh, enda labo lit, jarang, lit pe lit, lahir sumbang nina kari, maka banci kari nahe kari leben tubuh ku doni asangken takal. E maka, enda kuakap labo keahlinku kal soal si enda, tapi bage gia, sederhanana maka pedahi teruh salib e ertina horizontal, i bawah tangan salib kehidupan manusia, enda memiliki dinamika kehidupan si harus sidungi bage sesuai ras logo bas rumah adat ndai. Enda kerina si nitulisken kami, tapi enda banci puluhen, bahkan 50-en, bahkan seratusen, banci denga si bahas soal si enda. Ilanjutken kami. Kai si tuhuna akap kami si erbahansa maka nilai dari rumah adat enda, maka spiritualitas dari kekerabaten i bas rumah adat Karo enda, enda la terlepas dari empat kategori si ibahan kami genduari. Si tuhuna, primordialisasi em si tuhuna si ikataken kami ndai, terkait mehamat erkemalangen man Dibata, mehamat erkalimbubu, janah erkade-kade man jelma si nterem. Si tuhuna e bagian dari primordialisasi. Em ertina nilai-nilai dasariah spiritualitas Karo e sendiri bage. I jem terjadi enggo komodifikasi. Jadi komodifikasi enda, segala sesuatu enggo iban jadi ranah komoditi. Contoh sederhanana misalna, adi nai, adi inai, peti si mate-mate pe, enda hanya pekerjaan anak beru. Pe, ai pekerjaan anak beru, kerina enggo serahken ku anak beru. Nah, tapi gundari sentabi berdas kami, maka mon-mon peti si mate-mate e pe enggo ia termasuk status sosial man banta. Bage pe misalna salah sada karangan bunga, ya, karangan bunga, enda pe menjadi status sosial. Bahkan beras piher ntah pertangis, bage pe bicara dah kam anak-anakta erjabu, buena idat, cokong-cokong, enda pe menjadi salah sada status sosial man banta. Enda me idah kami dungna enggo terstandarisasi. Standarisasi enda me si tuhuna erbahansa terkait ras primordial, primordial i jenda labo dalam pengertian negatif maksud kami, tapi enda positif si tuhuna, sebab kita berbicara tentang nilai-nilai spiritual maksud kami. Jadi termasuk me enca standarisasi em melahirkan masifikasi. Akhirna memang adi la bage lanai siakap pas, kita pe siakap enggo lanai payo. Nah, salah sada mon-mon karangan bunga i bas lakonta, baik suka maupun duka, enggo menjadi standarisasi sebagai status sosial, sehingga ia termasifikasi. Kuakap enda keri banci si diskusiken lebih jauh terkait ras si enda. E maka, lit idah kami empat cara untuk memaknai pengalaman makro enda si tuhuna soal kebenaran, nande bapa turang ras teman senina. Jadi, si pertama ia sains, si peduaken filsafat, si peteluken agama, sipeempatken seni. Nah, rumah adat Karia kita masuk ku seni e. Jadi masing-masing enda situhuna banci iutaraken kami ia melalui mikro. Jadi mikro enda, enda ia idat kami. Maka memaknai pengalaman secara mikro, uga kin situhuna pengenenta tentang rumah adat e. Oke. Uga situhuna pengenenta. Uga situhuna pemegita. Uga situhuna penganggehta. Uga situhuna pencecap. Uga situhuna perasata. Bage pe kari si terakhir ia pusuh. Nah, enda me ia maksud kami, memaknai pengalaman, enda soal kebenaran nge enda. Enda me sini idat kami. Jadi, hakikat kegeluhen enda situhuna, adi primordial, adi nininta si arah lebe, ia tetap ia mengalungi, memaknai pengalaman dengan pengenenna, pemegina, penciumenna, pencecap, perasa, hati, eng maka banci kari waluh jabu i bas sada jabu situhuna. Adi terdauhen kari sisik-siki, nandai bapa situhuna rumah si waluh galang bage. Labo ah galang situhuna, cuma aku sempat denga aku neje tading tahun 74 sampai 79 aku nggeluh i bas rumah si waluh jabu denga. E maka, tetap saja enda kari silanjutken bas diskusi kukira terkait dengan filosofis, ontologi, epistemologi, ras aksiologina pe, banci Pendeta Jerry kok kari jauh lebih menjelaskan dari sisi filsafat kuakap. E maka kari cerita kita tentang rumah adat e situhuna, ia adalah kehidupan mikrokosmos, makrokosmos, bage pe metakosmos. Ertina bagenda, rumah adat e pe terbagi dari telu, takal, daging, bage pe ras nahe. Jadi, si datas ah me, si datas, i datas kal tampukna kal rumah adat enda, tanduk. Nah. Engkai maka tanduk, enda kuakap enggo umum kal si begi soalna kam adi bas buku pendeta, enda pendeta sada kata e pe enggo mesti jelas kerina iturikenna. Tapi sini ituriken kami, ate kami e mekapken rumah adat Karo e menandaken bahwa erkemalangen man Dibata e, em ia takal kerbau si nilit i datas kal. Takal kerbau situhuna labo ban ercuping, labo ban erigung, labo ia ban erbabah. I jem sungkun kami salah sada ertina si enggo merestorasi rumah adat menai babana pernantin nari, enda anggota gerejata GBKP kang i Runggun Jadi Meriah, Fernando Barus. Enda piga-piga wari si lewat, ban sanga ipercaya kami sebagai mbabasa materi si enda, isungkun kami me ia. Kai nge situhuna filosofi, kai nge situhuna tujuan, maka sempat kal rumah adat enda banci ibangun i Medan. E maka reh me nina, maka rumah adat Karo enda si datas ah kal, em situhuna banci mewakili Tuhan, em erkemalangen man Dibata. Sebab Tuhan enda la rayo-ayo nina. E maka ibahan me takal kerbau e i datas ras tandukna e, la ia ercuping, la ia ermata, la ia erigung, gelah ula ia rayo-ayo ngalo-ngalo jelma e. Sebab rumah adat Karo enda, enda metemui kal nina, metemui, metemui enda emkap pengalo-ngalo bage. Ise pe ialoken ku je. Labo lit situhuna adi bas kalak Karo e yang disebut dengan jenderal. Labo lit situhuna si seri ras si naruh-naruhken akuanta. Adi rumah adat enda situhuna ai seri ia bas. Seri pengalo-ngalona kerina jelma. Bagem nina, em ndai bas erkemalangen man Dibata ndai. E maka si peduaken, mehamat erkalimbubu. Sederhana kal si tino iturikenna. Ise masuk ku rumah adat Karo e, ai kerina alo mehamat. Sebab adi la ia mehamat, adi la ia tungkuk, ai banci tondel takalna i bas tiang pintu si datas. Sebab ia meteruk kin nina pintuna bage. Mehamat erkalimbubu. I jem ertina bas pedah si lima ningkuna. Pedah si lima ndai, erkemalangen man Dibata, e maka mehamat erkalimbubu, e maka erpersukuten, erpenungkunen man sembuyak senina. Em, i bas jabu e enggo me lit je senina ingen erpersukuten ngataken kai pe jabuna kari ku kalimbubu. E maka nina metami ku anak beru, metami ku anak beru e, soalna i bas jabu e pe dahkam dua ka nge keri anak beru, situhuna bas jabu raja, bas si ngiani rumah e sendiri bage. E maka la lit sada pe si basi tewasen, la lit sada pe si cian-cianen, la lit sada pe si cikurak-cikuraken, ersada kerina arihna bas. Em ia soal metami ndai ku anak beru ndai. E maka mekade-kade man jelma si nterem. Adi sitatap rumah si waluh jabu e, baik ia ture kepultaken, bage pe ture kesunduten, ntah adi bas kuta si deban misalna ture kenjulu, bage pe ture kenjahe, e lit ngah kayuna dua ngalo-ngalo kita, maka selamat datang nina man banta adi bahasa si gundari. La lit kita la alo-alona. E maka situhuna luar biasa nai, banci waluh jabu sada rumah, bahkan erkamar pe labo. Maka adi kuinget nai kami kitik-kitik denga, lit nai sada erndilo bulang aku si lebe-lebe rumah kami, ertina lepar kami ban labo kami punana rumah e, kami pas bas bena kayu, tapi kami bas sendapuren ras bena kayu, lepar kami nai lit sada bulang, Umar Sembiring, karena ya merhat kali arah menjal-menjal. Datna gelgel dahkam sada prik-prik e. Bage ikulitina rumah, kenan nge kami kerina tualahna e kuinget. Bage. Tapi reh nina Bang Fernando enda ndai maka adi gundari dah kampal, enggo kam enda bereken Dibata man banta rejeki, enggo ka lit rumahta sada sekalak bicara lagi galangsa. Lanai bo sieteh sada dingding pe kita, maka langa bo tentu pajek api e bas kita sada dingding e. Beda kal ras jelma si nai. E maka dah kam, adi lanai bo lit simbol terhebaten, lanai bo lit simbol tergalangen, lanai bo lit simbol si banci jadi panuten bas kalak Karo e selain rumah adat nina. Eng situhuna maka kuakap rumah adat enda ijadiken jadi logo i bas GBKP. Melala denga kal kuakap ateku si kuturiken enda man banta, tapi bagi kataku ndai, kuakap sedapen nge keri kita, buen me keri dat kita, kita bas diskusi, sejauh kari pahami kami, enda kami kari ijawab kami kena penungkunenndu, adi lang kari ras-ras kita erlajar. Kuakap endam si banci presentasi kami sementara pendeta bas diskusi tanya jawab sekali silanjutken. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Iya, bujur man kam kekelengen kami, abang kami Bang Pulu, arah materi si pesehndu, banci sada bagin si tangkap kami bahwa berbicara tentang rumah adat Karo sebenarnya banyak pembelajaran di dalam aturan orat red geluh, janah i bas rumah adat pe situhuna kita banci ngidah bahwa kalak Karo nai banci ia ncidahken maka ia keras man Dibata. Ia beluh menempatkan i ja Dibata i bas ingan si meganjangna. Karena dalam rumah adat Karo mengajarkan hidup yang saling menghormati, janah la banci langsung-langsung. Tapi selalu ada perantara, nandakenca kita ersukuten. Baik, apresiasi terbesar isehken kami man abang kami, kekelengen kami, Bang Pulu. I bas paksa enda, akap kami langsung saja kita lebe ku pendetata sebagai penanggap, pendetata abang kami, Pendeta Jeffrey Keliat. Berikan kami waktu man bandu sekitar 45 menit dari sekarang. Kam berikan kami waktu ras kesempatan. Ya, mejuah-juah man banta kerina, siamati kami kam kerina, kekelengen kami, panitia sidang sinode, moderamen GBKP, mama kami Pulungen Ginting, bage pe perpulungen kerina. Jadi kami, bagian kedua, situhuna fokusna kari, ban i je nge situhuna fokus sekolah kami bas kontekstualisasi. Ya, jadi tentu pembicaranta pertama, ya, lebih banyak bicara tentang melihat rumah adat dari perspektif budaya, tentu melala kal enggo bagiken mama enda ndai, maka kami ka berbagi tentu arah pengalaman kami si sitik, sebab kami sifatna studi literatur, adi mama enda ndai ia sempat tading i je, tentu lebih melala ndai pengalamenna, kami sifatna studi literatur, lalu uga kita memaknai. Jadi kai si enggo isikapken kami arah bahan si enda kari, kira-kira teologi kontekstual itu apa? Lalu makna rumah adat, maka penemuan makna. Jadi, i je nge kari kita situhuna, khususna persiapenta untuk sidang sinode, makna-makna kai kari si banci sipetik guna gerejanta ke depan, bage pe tentu uga kita kari bersidang sinode. Kira-kira bage nge kak kami si banci kari bagiken kami. Nah, teologi kontekstual ningen e, bahasa Latin nari, lit bas bahasa Latin contextus. Con e bersama-sama, textus e menenun. Jadi ada dua orang, kira-kira bage, ras-ras ia menenun, sehingga terjadi jumpa ia jadi sada bage. Em kontekstual e. Jadi bicara lit ndai uis, aku lit uisku, kam ka pe lit uisndu, ras-ras kita njaitsa, kira-kira bage. Besok lah. Oh, sudah ketika. Dungna. Masa pula ada gambarndu? Iyalah. Baru. Suami istri. Oke. Akhirnya muncul ka ia puisi baru. Nah, jadi kontekstual adi pengertinna. Bivens, kari teorina nge sipakai, ngataken maka situhuna kontekstual bas berteologi kontekstual e mendialogkan masa lalu, masa lalu nina Alkitab, Alkitab makan masa lalu nina sebab nai itulis bage. Tentu tek kita sagenduari pe lit maknana, dan tradisi yang sudah lama diterima dan dipercaya. Menurut Bivens, maka masa lalu e lit si nai ia. Alkitab, e la kin kita nai jumpa, enggo jadi, gundari tek kita ras situasi e, kira-kira bage. E me iperjumpaken ras situasinta wari enda, baik e pengalamen, budaya, kiniteken ras si debanna kerina. Si sifatna produk hari ini, adi ndai bas tulisen mama, postmodern nina, e pe termasuk Alkitab uga ngerana ras situasi-situasi perubahan-perubahan modern, postmodernisme, e berubah ia. Nah, Veli-Matti Kärkkäinen, enda sekalak teolog, ngataken maka situhuna kerina rumusen teologia e kontekstual, maksudna kontekstual e, lit nai persoalenna, lit nai hal khusus si memang terjadi, lalu bas perdalanenna dijawab untuk kebutuhan konteks itu. Kira-kira bage. Lit nai persoalan. Jadi, menurut Veli-Matti, lit kin nai persoalan umpamana, Veli-Matti umpamana nuriken kerna ilakokenna sidang-sidang gereja nai. E me bage lit Konstantinopel misalnya. Salah sada si terjadi bas Konstantinopel, uga gelah Trinitas tidak dianggap sama dengan konsep pagan. Bage. Sebab pagan pe lit ka Trinitasna, lit tempa-tempa lit Dibata telu. Uga kin Trinitasta kalak Kristen enda, bage me kira-kira si terjadi waktu si ndai tahun 381. Bage. Maka ijawab keputusan ndai menurut Veli-Matti, itulah teologi kontekstual. Menjawab persoalan yang aktual, yang terjadi di masa itu, untuk menjawab persoalan pada masa itu. Bage me kira-kira. Nah, Gerrit Singgih ngatakenca kita wari enda Indonesia, setidaknya lit telu persoalenta atau konteks bicara bahasa kini ndai, lit si telu hal. Sada lebe kemiskinen, tentu e lalap si perjumpaken. Kemiskinen e si jumpai lalap. Pas gerejanta pe, gereja kita terus berjuang, gelah kemiskinen e banci i kai gelarna, iselesaikan. Bas bahanta mungkin bulan depan bicara kita kerna si ndai uga gereja menjawab kemiskinan. Budaya i Indonesia melala budaya. Kita pe bas gerejanta dekam, jumpa kita alu erbage-bage budaya. GBKP secara gereja, tentu gereja Karo, suku Karo, tapi lanai bo kalak Karo ngenca bas. Ragam budaya kita gundari. E konteksta. E kap maka Yesus keleng kalak Karo ah perlu kang ikontekstualisasiken sebab perlu ka je mama tompul nande tompul, mama tompul nande tompul. E la ka lit, rekam perlu kita terus berteologi terhadap gereja kita, oke. Ragam budaya, ragam agama juga. Agama pe situhuna melala kal bas gerejanta, bas Indonesia, termasuk agama-agama kesukuan si memang si jumpai i bas konteks Indonesia. Seteruskan. Nah, enda teorina, Bivens tentu wari enda la jelasken kami nemna. Bivens nina, i bas perjumpaan enda lit enem model, banci terjemahan, antropologi, praksis, sintetis, transendental, kontra budaya. Nah, wari enda kari si baba kami antropologi. Antropologi nina bagenda. Bas budaya e pe lit banci itemuken pesan-pesan ilahi. Ertina, Dibata enda erdahin i japa pe. Kita bisa menemukan pesan-pesan e arah apai pe. Lawes kita retreat sidah deleng, banci ka je sidah pesan ilahi. Lawes kita ku Dok Tongging, banci ka sidah pesan ilahi. Bas rumah adat pe banci bage, kira-kira bage maksudna. Maka bas model enda kehidupan menjadi konteks. Jadi inen me kegeluhen ndai. Uga kin kegeluhenna situhuna, uga kin budaya situhuna, gelah pesan e banci muncul. Nah, lit ka sekalak tokoh teologia kontekstual, feminis, Kwok Pui Lan gelarna, nina, kita kalak Asia menghidupi dua kitab. Dua kitab, ya, bukan dua kita. Kitab. Satu sisi orang Asia itu menghidupi Alkitab, tapi di sisi lain, lit ka nge hal-hal si deban si mempengaruhi, ya, contoh kita di bas gerejanta, si gejap e, kita memahami rapat e runggu. E kap faktor si hidupi ndai, asa genduari labo sieteh rapat, uga rage rapat, runggu. E kap kitab e, bage kira-kira kitab ningen e labo harus yang ditulis ya, tapi kepercayaan-kepercayaan, Em kira-kira. Jadi, bage kin kita, adi bas GBKP, kita bicara perdamaian, si pahami kita purpur sage. Labo si teh dame-dame. Kenca kita bermasyarakat enda nge, ya, dame-dame ini nge. Lang gua kin cara berdamai, purpur sage nge si teh. Caranya itu, ya, purpur sage. Berarti situhuna yang kita hidupi, cara kita mempengaruhi, si mempengaruhi kita, budayanta, kitabta, kira-kira bage. Nah, nina Biven, salah sada tantangenna kari enda, romantisme budaya. Jadi, bagenda rumah adat ninta kal, jadi bagi rumah adat ndai kita ningen. Labo kari ku je tujunta, jadi labo ka kari, iye, jilen ka rumah adat ndai. Bagi kalak rumah adat ndailah kita. Ertina kinitekenna ras si deban, la ku je, tidak romantisme. Maka ning kami ndai dari awal, ateta wari enda menemukan nilai. Tentu melala kari nilai, mama pe ndai, Ginting mergana enggo pesakna piga-piga menarik. Nah, logo GBKP si lit bas kita gundari, asa catatan si dat kami, banci kari iembari adi kami salah, si erbanca Pertua Esra Barus, Jemaat Tanjung Merawa kanan, adi la kami salah, atau kiri, salah sada. Enda marenda iban guna peringatan jubileum 100 tahun GBKP. Jadi, panitia jubileum, salah sada sang enda programna erban sayembara. Sayembara logo GBKP. E maka pertua enda me si erbanca, ia menang, lalu ia dungna lit imodifikasi ras si debanna, jadilah logo si lit bas kita genduari. Nah, logota si genduari enda melala maknana lit bas tata gerejanta. Untuk rumah adat, kai maknana? Melambangkan masyarakat suku Karo dengan adat dan budayanya. Jadi, rumah adat enda si pahami kita, suku Karo, adatna, budayana, si memang gerejanta, konfesinta pe menerima budaya. Merga siakap budaya e. Ras e teridah bas kegeluhen bergerejanta. Bage me kira-kira. Si deban e kari banci sibaca bas iser kami kari arah panitia. Nah, spiritualitas. Mirip bagi si kataken mama ndai, lit iangkat kami sada tokoh, gelarna Albert Nolan, enda bukuna Jesus Today. Nina Nolan, spiritualitas adalah pengalaman perjumpaan dengan Tuhan. Maka ndai mama Ginting mergana ngataken, kalak Karo enda merasa, gitu ya. Enda katakenna kari si ndai pe bahas kami, adi Nolan bage kin nina, spiritualitas adalah pengalaman perjumpaan dengan Tuhan. Jadi, la terjeng, ya banci saja ajaren, tapi ajaren tanpa pengalaman menurut Nolan la lit gunana. Khotbahi pe lalap, tapi la lit datna kai pe, je la spiritualitas. Bagi Nolan, pengalaman itu yang paling penting. Jadi, spiritualitas. Arah pai pe banci. Lalu nina Nolan ka, salah sada tantangan kekristenen individualis. Jadi kalak si individualis e, egona mbelin. Ego, dirinya. E maka kalak si individualis la lit kekerabatan, sebab ia semakin sendiri semakin baik. Kira-kira bage kalak individualis enda. Semakin tidak diganggu, semakin kai pe daurek, la manuku, la ilarang, uga atena malem, uga atena ngena, la lit aturenna, enggo semakin dihargai, bage individualis. Tapi menurut Nolan, je la lit spiritualitas, sebab dungna erbanca kalak la ngukuri kalak si deban. Bage pe gua masa depan enda, maka bas bukuna nina, engkai maka ceda doni, sebab kalak ego, la ukurkenna kalak si deban, dirina ngenca ukurkenna. Nah, si dua enda me ban kami jadi rambuna. Ndai teologi kontekstual enggo jelasi kami, spiritualitas dan kekerabatan e kira-kira bage. Si cek sekali, bas nilai-nilai kai nge e isitemuken bas rumah adat. E ate kami, baba kami bas bahanta sekalenda. Si pertama, kehadiran Tuhan. Sejak awal, bali bagi nina ndai mama, i bas majekken rumah si waluh jabu, kehadiran Tuhan e lalap igejapken. Mulai kin muat kayu, mulai kin majekken kayu. Sebab bas majekken kayu ah ndai asa referensi si baca kami, mulih bagi nina ndai pematerinta pas, bahwa enggo iukal lubang e, si tading kari bas rumah adat e, ibegikenna saura ku teruh nina. Jadi ia megermet, megermet ia begikenca. Oke, jadi sejak awal Tuhan terlihat. E maka bas rumah adat, rikutken referensi si baca kami, lit tunjuk langit nina, tunjuk langit e, enda si data enda kal, tunjuk langit ningen e, adi menurut buku si baca kami, em representasi kehadiran Tuhan. La ka ngenca bage, lit para bas rumah adat Karo, lit gelarna para degang, i je me tempat persembahen. Jadi, tentu kepercayaan Karo si gelgel, lit denga ka nge namaken persembahen, sembah-sembahen, tapi lit i je. E maka menurut istilah, ndai pe enggo ipakai pembicaranta pas, adi bengket ku bas, nen ku datas nina, adi ndarat rumah nari, nen ku teruh nina, ndai pembicaranta enggo katakenna si ndai. E pe ngambarken kiniteken ndai, artina maka nen ku das, nen Dibata si das, adi ndarat, nen Dibata ku teruh. Bage kira-kira si pahami kehadiran Tuhan yang ada sejak awal. Jadi, lit lalap kehadiran Tuhan e bas rumah adat Siwalan Jabu. E maka kita sering memandang konsep kepatuhan kepada Tuhan dalam rumah Siwalan Jabu sering dianggap sebagai efek ketakutan. Sebab bage kin si bahas khas rusur. Jadi, adi la patuh, ai banci kari kena tulah. Tapi adi patuh, banci ka ndatken kejuah-juahen. Tapi kami coba mau melihat dari sisi yang lain, bage. Jangan-jangan yang terjadi di rumah Siwalan Jabu, tentu si das ndai labo salah. Tapi ntah banci ka nge si maknai dari sisi yang lain bahwa ini juga konsep providentia Dei, pemeliharaan Tuhan. Jadi patuh ia man Tuhan e, gejapkenna megermet. Adi bas buku Sada Kata pakena kata megermet. Sadar ia kerna pemeliharaan Tuhan, e maka gejapkenna. Ndai pas kal nina pembicaranta, mendengar, merasa, melihat kehadiran Tuhan. Jadi bas rumah e, gejapkenna kehadiran Tuhan e katawari paksa pe. Mazmur 34 ayat 9 situhuna dalam bahasa Indonesia sejalan. Sebab Mazmur ngatakenca, "Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan." Artina bas kekristenan sendiri, lit nge pengajaren kerna megermet enda pemeliharaan Tuhan bas kegeluhenna. Jadi, makna pertama dari rumah Siwalan Jabu sikap kami penting untuk terus diubahkan. Sisi si ndai menggejap secara pribadi, khususna gerejanta, akap kami perlu denga silumbaken. Uga perpulungenta menjadi perpulungen si merasaken kehadiran Tuhan gejap, megermet, seperti nina Mazmur. Dan itu terjadi di rumah adat Siwalan Jabu, uga ia megermet lalap kerna kehadiran Tuhan, merasakan kehadiran Tuhan. Jadi bicara e kin ibaba ku sinodenta, teta membangun sebuah jemaat yang memang merasakan Tuhan. Seperti orang-orang yang hidup di rumah adat Siwalan Jabu, si lalap megermet kerna kehadiran Tuhan. Poin si pertama, si ate kami peseh kami. Si peduaken, rumah adat Siwalan Jabu enda, tentu lit waluh jabu, jabu pemimpin e gelarna Jabu Bena Kayu. Jabu Bena Kayu e, ia me si mereken taneh. Seh maka jabu e ipanteki. Ia me si mere taneh e, bage kira-kira. Tugasna adi nina piga-piga buku, pengulu, ngelului, nungkuni, ndarami ras si debanna kerina. E kin, jadi, e tugasna. Adi bas buku si baca kami nina tugasna menyelesaikan masalah baik di dalam maupun di luar. Jadi, e pengulu. Nah, itarik kami maknana, kita pe bas gerejanta, lit pertua diaken, adi enda Calvin nge ya, dungna kari doktor e lanai lit, Calvin ngatakenca lit pelayan khusus, pendeta, pertua diaken, doktor. Akap kami e pe menjadi refleksi menuju sidang sinode, Harusna kita bagi pengulu jabu bena kayu min. Uga ia ngelului, ndarami, ndungi. E maka ia si tading jabu bena kayu e, kai pe soal jabu e asa la terdungi bas jabu siwak si pitu, ikut ia reh ia dung. Terdungina. Akap kami pe menjadi pendorong kari, kita enda pe sada jabu nge bas GBKP enda. Harapenta kehadiran serayan-serayanta ke depan, perpulungen pe tentu banci nge imaknai je, harus lit biak jabu bena kayu e bas dirina, ndarami. 60% tingkat kehadiran GBKP ninta, harusna si 40% e harus ia lit biak jabu bena kayu, pengulu, ngelului, darami perpulungenta e si 60% ndai. Kai persoalenna ras si debanna kerina silului. E maka, si berikutna, si tading i je, ujung bena kayu. Ujung bena kayu e anak beruna. Adi ndai bena kayu e, kalimbubu. Ujung bena kayu e anak beru, ndai pembicaranta enggo katakenna. Ia pe tading i je bage. Ia anak beru. Fungsina anak beru e, adi bas buku si baca kami, ia juru bicara kalimbubu. Dua nina ndai pembicaranta payo, lit dua kari anak beru e kin je tading, lit ka ia sada dapuren pe. Lit ia kari sada dapuren. E maka bas kerina acara adi menurut situasi rumah adat enda, kalimbubu e lanai perlu melala ngerana. Sebab anak beru e enggo tehna kerina, dungina, ban tehna ukur kalimbubu e, bage. Kai pe enggo tehna, lanai bo melala ngerana kalimbubu e. Pokokna asal lit si man rananken, ia ndungisa, cakapkenna kerina. Menarik ka kami, dekam situhuna bas perspektif Karo, anak beru e menganggap Dibata e kalimbubu e Dibata niidah. Bage kap perspektifna, mo bage. Jadi, kalimbubu anak beru e, adi arah ibaba, berarti anak beru e tandaina kalimbubu e, e maka ukur kalimbubu e datca. Adi baba ku kita ku gereja enda, kita banci ka nge ipahami adi bage, kita anak beru Dibata e. Ia kalimbubuta situhuna. Tugasta, adi nina Roma, idatndu kai sura-sura Dibata. E kap tugas di anak beru e. Tehna kai sura-sura Dibata e, kai si mehuli, kai tena ngena, kai si sempurna. Kuakap e me arapenta kari membentuk jemaatta setelah sidang, bas sidang sinode, gereja yang semakin mengerti sura-sura Dibata pas bagi jabu ujung bena kayu, si tehna sura-sura kalimbubuna, datna sura-surana e, lanai perlu melala ngerana kalimbubu e, la banna juru, datna sura-surana. Poin kedua. Nah, lit sada jabu, gelar jabu enda jabu si adi nyontek nge tertutup enda. Kam terbacandu e. Jabu enda guru nginganisa nina. Jadi asa si baca kami, satu-satunya si tading bas rumah e, si la ia keluarga adalah jabu enda. Ya, jabu enda. Guru kin nginganisa. Fungsina e si menarik akap kami, fungsi guru si hadir i je, memberi obat, mere tambar, mereken pertimbangan-pertimbangan spiritualitas. Jadi, megermet ndai, lit je. Bage kap situasiku nina, oe, bage kam. Bage kap situasiku nina, oe, bage kam. Kira-kira begitu ya. Lit kap aku sakit, tambarna. Bage kap situasiku, bagenda. Bage kira-kira. Nah, kembali memahami fungsi pendeta. Bas kita, pendeta e me guru. Sebab kita ninta, tiga fungsi pendeta adalah guru, pemimpin, dan gembala. Ninta enggo sipahami bas gerejanta GBKP. Adi bage, harapenta ke depan, tentu tidak hanya pendeta. Serayanta min kerina, lit fungsi guru e bas ia. Ia kai? Mere tambar. Tentu tambar ningen e labo ka kari kita erban kuning kai, tapi melala kal tantangenta ke depan kerna perpulungenta, Baik e ekonomi, baik e tantangan mental health, tantangan si deban negerina, fungsi guru e kuakap arah rumah si waluh jabu menjadi penting. Lalap kin lit bas rumah e guru e, e maka perlu ia pertimbangan spiritualitas pagi, sungkun perpulungen e man banta, man serayan e, man kalak Kristen e, e pe banci nge je. Asal sungkunna kita, miskin datna Serpang Pulah, e maka lanai sungkunna Google. Google sungkunna papa ia, sungkunna Facebook la datna jawapen. Sungkunna kalak Kristen ngawan GBKP pagi, biak guru ndai lit bas ia, mere tambar, banci mereken pertimbangan spiritualitas. Kak kami pe menjadi menarik untuk kari banci sidiskusiken. Nah, menarik, sebab rumah enda ingani waluh jabu. Tentu enggo banci sibayangken pas ndai nina mama pembicaranta, rumah enda labo galang. Jabu-jabu e kitik nge si man baginken. Ya, kitik. Situhuna konflik pasti ada. E maka di bas buku baca kami, mon-mon lit kang kebenen, bene tomatna, bene ka ikan asinna. E maka lit kang ikan asin e enggo tama ku lemari, e kak maka baju e peres, la mon-mon akap ikan asin, sebab seri bauna me bage. Konflik ada, lit ka konsep perjabu tengah ndai, rubat-rubat kin ia. Lit kang e bage. Tapi orang Karo, min gia enggo ngidah situasi si ndai, dia tetap memilih tinggal bersama. Kuakap menjadi hal yang menarik ya. Konflik jelas ada, tapi mereka tetap memilih tinggal bersama. Me kenca tahun 47 nge agresi militer Belanda, melala terjadi pembakaran kuta, maka enggo mulai kalak mban rumahna sekalak-sekalak. Tapi sope si ndai, mereka mau hidup tinggal bersama. Engkai adi menurut kami, rumah e menjadi rumah menjaga kekerabatan. Jadi, konflik e idah nge, tapi kekerabatan e lebih penting. Perubaten e idah nge. Rubat nge kari kita ini. Yakin, nang-nangi mengket rumah e pe, ya rubat nge kita kari e ini. Nah, ike lo dalih, kekerabatan e lebih penting. Irakut, i bas rakut si telu e, bas tutur si waluh ndai. E maka semua nge dibagiken. La lit keegoisen bas rumah si waluh jabu. Semua bisa dibagiken. Jadi, bas buku si baca kami, si bagin itukur ngenca la ibagiken. Langa di tomat kin ndai baba juma nari, lit kang tomat duena lit. Adi kin ndai ibaba galuh juma nari, ai galuh nia bage kerina daten bage. Semua berbagi, tidak ada keegoisan. La lit je individual. Adi ndai ning kami bas bagin Albert Nolan ngatakenca ada individual, justru di kita lang kekerabaten. Iukurkenna si nterem e. Kerina nteremken. Nah, Stefanus, Pendeta Stefanus, ahli spiritualitas, pernah membangun sada gereja, nina gereja ibanna konsepna, gereja adalah rumah Tuhan dan sekaligus rumah umat. Ertina di rumah Tuhan enggo siangka. Tapi di sisi lain, situhuna rumah gereja, rumah umat, rumah teras, gereja, rumah teras. Inganta tading, rumah teras. Berkomitmen min kita, dia memang sibaca sebagai persiapan sidang sinode, konflik akan selalu ada di GBKP, hari ini, besok, dan dulu. Tapi menjaga kekerabatan jauh lebih berharga daripada konflik. E kak kami poinna ka dari rumah adat si waluh jabu. Konflik gereja akan selalu ada. Katawari pe lit, nai pe lit, rubat nge kita. Sekalenda pe rubat kang, pagi pe rubat kang. Tapi adi kita melihat gereja sebagai rumah umat, rumah bersama, rumah si nterem, rumahta bersama, konflik harusnya lebih dikecilkan. Kita tetap menjaga kekerabatan, jabu kita. Ula sicedai jabuta e, kira-kira bage. E maka kak kami harusnya ada hospitalitas dan inklusivitas. Eksklusivitas, entabi salah tulis kami. Artina gereja yang ramah, kerina banci ku bas, bagi rumah adat si waluh jabu, bas, ia inklusif ia, kerina dorong banci masuk, diterima, kira-kira bage. Nah, ketika rumah adat si waluh jabu enda iban, ilegi batang kayu ku gerangen. Batang kayu enda labo bage truk babasa irintak nina. E maka kerina nge ikut buat bagin, termasuk penanden, ralep-alep ia. Alep-alep, wow, wow, nina bage. Pas bagi tentera. Ada nilai semangat. E maka lit si ngerintak, saya selik kang si berteriak saja, tapi mereka berjalan bersama-sama. Bagi konsep gerejanta situhuna, presbiterial sinodal, berjalan bersama-sama. Harusna si je, refleksi terakhir si menurut kami banci sipelajari kari, GBKP pe harus ralep-alep, bekerja sama, presbiterial sinodal. Adi bas sidang sinode enda kin kari kita bicara tentang visi misi gerejanta, harusnya ralep-alep je. Sirintak ras-ras. Lanai lit je kepentingan sektoral. Lanai lit bagi kata ndai, maju sada klasis, la maju sada klasis, mela kita. Alep-alep, sirintak ras-ras. Mela siakap adi mipana konteksta wari enda, majun Moria asa Mamre, adi lawes kita ku gereja, teremen lalap bangku Moria asa bangku Mamre. Langa boh ndai mbalu. Sidang sinode sekalenda teta min bagi rumah adat si warhun jabu bangunsa, ralep-alep, radu rintak, sirintak min ras-ras sekalenda, alep-alep ninta sirasken. Visi misi gereja harusnya dihidupi bersama, seh maka, ya, tujuan bergerejanta, sebab sekalenda kita memutuskan visi misi dan tujuan bergerejanta ke depan, adi la kin ralep-alep, kai pe visi misina akan sulit tercapai. Kenapa rumah adat si waluh jabu bisa terjadi? Lit si ngerintaksa, lit ka si menyemangatisa, kerina muat bagin, seh maka dungna visi tercapai. Enda me kami si banci bagiken kami, sentabi kami, bas kekurangan-kekurangan si lit, baik kerna penjelasen, bage pe pengerana kami, ersentabi kami man banta kerina, endesken kami ka ulihi enda man kami Pendeta Immanuel. Silakan, Gi. Ya, bujur man kam kekelengen kami. Man kami Pendeta J.P. Keliat, si mereken satu pandangan yang baru untuk mencari pesan ilahi dari rumah adat Karo dalam perspektif spiritualitas menurut kekristenan, bahwa banyak hal yang bisa kita dapat berdasarkan nilai-nilai spiritualitas kekristenan, rumah adat menjadi simbol kebersamaan, simbol keakuran di tengah-tengah ketidakakuran. Ya, kekelengen ni Tuhan, man banta kerina, peserta webinar, bas paksa enda ibereken kami kesempatan man banta mungkin banci kari sipakeken reaksi dengan angkat tangan. Jadi penungkunenndu banci isehkenndu man kekelengenta, abang kami Pangkulu ntah abang kami Pendeta Jepri. Janah ibukaken kami pe peluang man kam si mungkin lit penungkunenndu saja mungkin erkiteken kendala, jadi banci iketik. Jadi bas kolom obrolan banci iketikkenndu penungkunenndu. Penungkunenndu hanya sipindoken kami kari, ula langsung ku pemateri, tapi bas obrolan dengan semua orang ya. Jadi ula secara pribadi, tapi langsung ke penungkunen kerina. Lah bicara kari lit pelupan, banci ka enda jadi catatan man kami, ya, banci ka langsung pesan kami man kami. Ya, berikan kami kesempatan man banta, telu kalak guna nungkun, baik man pendetata, abang kami Pendeta Jepri atau kekelengenta, abang kami, Bang Pulu. Si pertama, oke, sada, enggo lit idah kami. Oke, mungkin sambil menunggu, diberikan kami kesempatan man kam, orang tua kami, bapak kami, Sembiring mergana, enggo idah kami memberikan reaksi alu mengangkat tangan. Silakan, Pak. Ya, bujur Pandita, bujur mejuah-juah man banta kerina. Aku gelarku Hal Sembiring, kami melayani i GBKP Runggunta Rawamangun Pulau Mas, Jakarta. Jadi, ngataken bujur kami man kam duana kekelengen kami si enggo memaparken kerna bahan webinarta sendah. Lit sada si tergelitik man kami, janah enda situhuna enggo usur icakapken, tapi kesempatan enda kap kami icobaken kami, isungkuni kami, gelah ertambahna artina sada pemahaman kerna logo gerejanta enda. Jadi bagenda Pandita, man kam pe artina kekelengen kami kalimbubu kami Ginting mergana ras Pendeta Alex Keliat, enggo ndai begiken kami alu anjar-anjar kai ndai si enggo ijelaskenndu kerna filosofi, kerna rumah adatta. Jadi, adi ia itampilkan menjadi satu simbol di dalam satu gereja, timbul suatu pertanyaan yang sangat mendasar. Di situ ada salib, ada rumah adat. Secara kinitekenta, salib ultimately sudah secara lengkap, sudah secara utuh menggambarkan si ntabi kai ndai artina si enggo ibelaskenndu kerna filosofi rumah adat enda. Kai nge enda artina maknana iperdampingken ia? Sebagai komplementari atas makna salib, atau memang kita mau membatasi bahwa kami orang Karo, inilah filosofi kami yang ada di salib itu kami batasi dalam makna rumah adat. Enda lit piga-piga penungkunen ban kami kerna si enda la terjawab kami, Pandita. Mungkin banci bandu sada penjelasan si memungkinkan kami lebih memahami. Bujur. Iya, bujur man kam, Bapa kami Sembiring mergana. Jadi, kekelengenta ngidah bahwa salib itu secara kompleks sudah berbicara tentang persahabatan dan juga hubungan dengan Allah itu sendiri. Bagaimana kita bagi orang Karo melihat rumah adat itu, jangan sampai lit persoalan, bagaimana kira-kira, jangan sampai ada seperti muncul dua paham kekristenan antara salib dan rumah adat. Mungkin apa ikam si lebe jawab sa, mungkin tah abang kami Pendeta Jepri lebe, jenari banci kari tambahi kekelengen kami, abang kami Bang Pulo. Ya, bujur, mejuah-juah. Ma, kuakap baru-baru denga jumpa ka kita Zoom ya, adi la kusalah, PJJ. Payo, payo, Pandita, payo. Jadi, situhuna banci share screen kami sekali nari, gelah kin ndai perlu sekali nari. Oke. Adi mulih kita ku bas logo gerejanta, ya ini, salib justru ada di depan, me bage si idah. Maka bas tata gerejanta kita memahami bahwa melambangkan kasih Kristus serta kekudusannya yang berkenan mentransformasi adat. Jadi, situhuna, kita memahami enda mungkin agak mirip ras konsep nibur, transformatif, oke. Si menerangi, oke. Ia menerangi sifatna, maka ia nge arah lebe, iterangina Karo. Maka bas konfesinta e kari tercermin, adi sidah umpamana bas gerejanta, kita satu sisi nilai-nilai adat Karo yang sifatnya baik, kita akomodasi, kita hargai, mejile siakap. Tapi di sisi lain, hal-hal yang tidak sejalan dengan kiniteken, iterangi. Lanai sidalanken, enggo lanai siakap payo. Teologi-teologi si lit bas kiniteken, bage pe perilaku-perilaku, adi aku si rusur kuban contohna kerna kai gelarna, nengget misalna. Nai kin ianggap cara terbaik menyelesaikan orang yang fertilitas, la jumpa tuah. Tapi kenca enggo jumpa kita ras Kristus, tek kita, la e, labo soal isengget-sengget maka banci tubuh pupusna. Sah me pemere Dibata kin. Adi teologiana nai la bage adi kiniteken si dekah. Lit kin pemindon tendi, maka tendi ndai man man senggeten ia gelah ngobah pengindona, bage me kira-kira. Sipahami kita gundari enggo berubah. Senggeti kin pe labo tuhu, adi la kin e ate Dibata. Tentu secara medis banci ka kari kita bicara lain, tapi bage me situhuna maka secara komprehensif bahanta logo GBKP ada di depan, bage kira-kira, bage kira-kira ma. Cuman ban wari enda memang kita menggali nilai-nilai spiritualitas bas rumah adat, landai kerina logo enda si uri memang karena kita mau menggali nilai-nilai si lit bas rumah adat. Bage kira-kira ma si banci tambahken kami. Bujur. Iya, bujur man kam, kita kami, Bang Pendeta Jepri. Ya, man kam abang kami Pulu, mungkin ditambahan bas kam, Bang. Ya, mungkin kari adi lit keliruna mama, sentabi aku bebere Sembiring. Ni Bulang pe bebere Sembiring kai, maka dah kam kalimbubu pe ni nundai jem kokap kita bayakna bagelah. Bujur. Konteks kari kontekstual nina ndai pendeta ndai, kam kalimbubuku, e maka konteks lain, aku ka kari kalimbubundu, bage kuakap. Jadi, mudah-mudahan kari terjawab sitik penungkunenndu e. Lit sada literatur si kueteh maka ope denga kita nandai Yesus Kristus. Aku pernah kan aku cerita, maka ope denga Yesus Kristus nangkeng ningku, sebab dah kam Yesus Kristus enda lebe itandai kalak Karo e, em i Buluh Hawar, bas tahun 1890. Bage si literatur si kubaca. Lit nai dah kam pitu Dibata kalak Karo e. Pitu nai Dibata kalak Karo e. Si pertama kal lebe em Dibata Das. Si peduaken Dibata Tengah, si peteluken Dibata Teruh, si peempatken Dibata Kenjulu, si pelimaken Dibata Kenjahe, si peenemken Dibata Kepultaken, si pepituken Dibata Kesunduten. Pituna situhuna enda, lit nabina, lit nge kerina ajarenna man kalak Karo e inai. Tapi menurut si kuamati, maka enggo leben tanda salib e, muan-muan asa kiniteken si dekah e, sabap dah kam rumah adat dah ndai, e diang nai kerina isina. Tapi isi e nai si ipahami kami e kerina nge kekelengen balasna. Engkai maka mesti kita gundari erdibata si pitu, adi banci sada saja Yesus si jadi Dibatata bage ia. E maka sesuai kontekstual nina ndai Pendeta Jepri ndai, aku sangat-sangat setuju bage. Nah, soalna dah kam bagi kata ndai. Mon-mon adi kuidah kiniteken si dekah e ras kiniteken si gundari, enda perbedaan linguistik nge situhuna. Bahkan mon-mon labo banci terbenturken sada kebudayaan si lit, janah kebudayaan si ibaba gerejata man banta. Bagem kuakap, maka adi secara pribadi aku, aku Katolik. Labo aku Protestan, labo aku GBKP, Mama Sembiring mergana. Tapi dah kam, gereja kami Katolik enda dah kam lit gelarna inkulturasi. Aku dendu sayang kuakap adi ah ngenca inkulturasiken. Ateku min dah kam bukan hanya yang dilihat. Sempat nge dah kam kubahas uga nge maka anggur ah, harus anggur, banci lit polata misalna, ntabeh siakap. Tapi dah kam secara teologi memang labo urusenku, sabap labo keri kuangkai. Engkai maka kanu hostia terpaksa bas gandum nari? Engkai kin maka la banci pa bas pulut e? Ntah lomok-lomok e misalna. Em kataku ia. Jadi dah kam, kinikelengen Dibata e kuakap, enggom nai nari erdibata kalak Karo e, ope denga pe Yesus e nangkeng. Tapi kerehen Yesus e, bagi usur si kukataken man jelma si nterem e, maka sada pe Yesus e dah kam pitusa guru kiniteken kalak Karo e tambur. Tapi persoalan mon-mon, sada pe Dibata kalak Karo ndai, langa terikutken kita, me ai dah kam persoalan. Bage ma di sini iteh kami. Maka, bagi kataku ndai, Piga-piga wari terakhir enda, rukur rumahku. Kutatap me rumah adat Karo ndai. Kubuka ntisik kal PPT-ku ndai ari, Pendeta. Ntisik kal. Enggo idah, Pendeta? Enggo, enggo ma. Enggo ari. Hah? Enggo mejile. Mejile ari. Endam situhuna piga-piga minggu si lewat kebetulan ka pe memang Bapa Pendeta Tamo Deramin reh ndahi kami, sabap kami ngelatih anak-anak i je. I bas rumah adat si lit bas Jalan Bunga Hera, bas dalan Lona Sigelgel. Banci ka kita enda masuk arah STIKes Elisabeth A. Bage ia. Jadi bagenda kuakap. Lebih jauh filosofi rumah adat e, adi kutatap ia sangana bage e, tempa-tempa labo aku natap ia, ai aku secara pribadi maksudku. Labo aku natap rumah adat e, tapi ia kuakap natap aku. Dah kam, mon dah kam sentabiranan, ugalah maka aku la ngasup natap sandekah ateku. Sebab bagi si ngerana kuakap ia man bangku, o Pulu, langa kam ngasup natap aku, sebab aku kekelengen kerina bas tubuhku e, nina kuakap man bangku, mama. Bagem adi kutatap rumah adat e. Soalna kam adi ceritaken kari das nari terus ku teruh e, rasa terang pe memang kita labo dung bage maksudku. Tapi dah kam bage kutatap ia, uga kin maka segitiga ngenca kerina idah. I jem gelarna dah kam kita sembuyak senina anak beru, senina kalimbubu bage pe anak beru. Bagem idah kerina segitiga nai. Uga kap maka pengeret-eret enda seh galang nai nde. Sentabi. Enda, aku e ka ngenca kuteh pengeret-eret enda ertina e, enda e. Aku kap kam, ras kam kap aku. Ersada kin kita? Ai em, maksudku pengeret enda, belum kari kita embun sikawiten tutup dadu kai kerina e, ai soal gerga nai pe kerina banci si maknai maksudku. Engkai akapndu maka lang, adi endam arah matawari kenjulu ia. Lima enda tanggana, sada, dua, telu, empat, lima. Adi si arah oh telu ka ngenca e. Lima enda mengataken merga si lima, si telu ah mengataken satu rakut si telu. Adi jumlahken si telu e ras si lima e, i jem kari ia jadi tutur si waluh. Bagem kari ia kuakap. E maka, endam kuakap adi gundari terkenal ka ertina isu bahwa moderasi beragama. E maka adi kukira, enda salah sada memang si kuakap pemindonku. Bagem kuakap Mama Sembiring mergana, adi kurang puas sentabi kam kerna bahasa. Bujur, Pendeta. Bujur man kam Ginting mergana. Bujur. Iya, bujur man kam duana kelengen kami. Jadi, hal menarik bahwa dalam logo GBKP, salib muncul di depan sebagai menerangi, menerangi kinikaroan, i ja tuju Dibata menurut kalak Karo i bas pemena, arah Kristus sada, janah e teridah arah keleng ate. Kami pribadi pe lit menciptakan satu filosofi salib pengeretret. Salib pengeretret e nandakensa Dibata si ersada ras kita, ras kita ersada ras kerina manusia. Memang luar biasa adi sigargari kerna budaya Karo. Ya, mungkin lit denga i bas kita si ate nungkun man pematerita duana, diberikan kami waktu ras kesempatan. Ntah arah kolom chat pe banci ipesehndu. Lit denga sebab E ngenca kesempaten dalam pagi lanai bo banci nungkun. Arus idahi kari Bang Pule enda ku rumah adat Garista. Arus idahi kari Pendeta Jeffrey ku sentrum. Setiap wari Minggu kami lit jah latihen, Pendeta. Artina bagenda. Si niajari kami jah emkapken anak KKR, anak KKR di Meriah, Runggun Jadi Meriah. Lit buena 26 kalak. Situhuna si 26 kalak e, si ajari kami jah em pertama erketeng-keteng, e maka ajari kami landek, e maka ajari nari nggo seh ku Surdam. Ingan kami latihen adat a. I jem usur ituriken kin i rumah adat a. Endam nakku, la pe nanami kena. Dulu rumah kita cuma segini besarnya, delapan keluarga. I bage ka nge nin kami. Mereka narang, sabte kami dah kam, kalak endam kari si banci menemu ini bage. Mun-munan dua di man perbapan ras bagi-bagi kita, kita ngerana, sekali dah kam, bukan bangai pagi. Kanggo si ukurken maksudku. Jadi bagem usur si nilakuken kami, i jem rukur maka luar biasa memang dari sisi arsitektur pe situhuna banci kerina si bahas tentang adat Karo. Engkai kak nu maka dingding nai miring. Sabab nai kak nu binatang buas. Labo pada sinjauler pe kin nipe ndabuh ngaku teruh. Sebab dah kam bage dingding e. Bicara bagenda mana dah kam banci belki happy kudas. Tapi enggo bage banna bage. Lit mama pengeret-eret akapndu ijuk. Nah, si gunana kal endam aku kap kam, kam kap aku. Ih, luar biasa kal nininta si arah lebih maksudku bage. Lang aku dah kam, ntah kari lit denga kari hubungen ras lang. Aku nai anak-anak pendeta. Adi tongkeh nari ku Barus Jahe gelgel. Ras Bapa Marenda dah kam telu kali nai kelek soni. Ingan si akap Bapa Marenda meha. Nah, sada marenda nandangi Tanjung Barus enda, sada nandangi Ujung Bandar, deher gereja GBKP Ujung Bandar ah, sada ketun nina Barus Jahe ah. Uga kin lah pe ban carana arih, maka banci berubah ateku dah kam. Sebab aku kinitekenku ka pe, labo ka aku orang teologi kal, kuhitung me Barus Jahe nari kutongkeh dah kam. Lit 10 gereja. 10 gereja i Barus Jahe nari kutongkeh. Sebab Barus Jahe saja lebe, Advent lebe dat, nce Katolik, e maka Pentakosta, e maka GBKP, dat ka GBKP Tiga Jumpa, e saja enggo lima. E maka kam adi berkat aku rumah nandeta nari Barus Jahe nari mulih ku Medan dah kam. Om aku 16 kali ngkelek, 10 kali ngkelek soni, lewat kami Tuhan Yesus. Enggo bage, gereja siah kari, Tintin, lewat kami Tuhan Yesus. Tintin, jadi dah kam bicara keliru pe aku, enda labo kukap jadi masalah, tapi enam ia maksudku aku nghamati Tuhan Yesus e, sebab la kukap cukup Yesus e isembah ngenca, tapi ipajuh ka ateku ia maka kuakap pas bage ia. Endam kuakap sebagai tambahan pendeta, bujur ras mejuah-juah. Bujur, Bang. Adi gereja lah kelek sonndu, merandal nge kuburen. Baka nge, ngaloi kari si arah bas dah, kapra di tiap ngerti ni semua motor e. Ya, lit denga penungkunen i bas kita, sope pindoken duana kekelengenta guna mereken closing statement. Ya, akap kami adi lanai lit penungkunen i bas kita kerina. Pertama lebe ipindoken kami man abang kami, kekelengen kami, Bang Pulu, guna mereken kesimpulan, the closing statement, bage pe kari si peduaken man kekelengen kami, abang kami Pendeta Jeffrey. Dipersilakan kami, Bang Pulu. Bujur, Pendeta Immanuel Sembiring, Bapa nande turang ras teman kerina, tentu saja adi kita ercakap-cakap, lit nge enda kekurangen, tek kami maka nambahisa, janah adi lebih sekali akapndu, ras-ras ka kita kari ngkurangisa. Jadi, penting bas aku, maka rumah adat enda kai pe labo adi la ia si maknai. Adi musik kita, ketika musik itu hanya sekedar peristiwa bunyi, maka sahlah semua alat musik Karo itu digantikan oleh sebuah keyboard. Ketika tari itu hanya sebagai sebuah peristiwa gerak, maka sah me kita joget-joget bas gendang e. Ketika rupa itu hanya sebagai sebuah peristiwa warna, maka sah nge kai pe si ini ilukisken pelukis e. Maka ketika rumah adat itu hanya kita anggap sebagai peristiwa kediaman, la kai pe, terpaksa ia si maknai. Tapi ketika rumah adat itu kita maknai, i jem ia jadi tambar. Teklah kam kataku e sekali nari pagi, labo ateku mempengaruhi kam, adi ngenen rumah adat e kam, adi flu-flu nge ndai kam rance-rance sitik nge dagingndu dah kam, tertambar banna e. Sebab rumah adat e bagi kata pendeta dengan segala isina kasih, em tambar, em tawar, em adi bas aku. Ope deng, situhuna banci ikaitken ras alat-alat musik si deban, engkai maka alat musik e pe banci sebagai tambar, ape ka rumah adat. E maka sekali nari itegasken kami, maka rumah adat e em tambar. Ia nge genduari ngenehen kita, labo kita ngenehen ia. Em kuakap, Pendeta, bujur ras mejuah-juah i bas kepercayanndu, kam panitia, kami mereken materi i bas berngi enda. Mejuah-juah kita kerina. Iya, bujur, Bang. Langsung iberiken kami kesempatan enda man abang kami, Pendeta Jepri Muhammad, bukan kami. Ya, bujur, Gi, bujur man banta kerina, si jelas arah kai ndai si enggo sipelajari bersama, lit nilai spirit menuju sidang sinode si akap kami penting guna sigeluhi bersama. Si pertama, mulih bagi si ninta ndai, pembangunan spiritualitas keseharian yang memang dibangun dalam perspektif penggejapen. Rasa si kataken ndai pembicaranta, kami menjadi menarik untuk sigumuli ke depan. Gelah perpulungenta e, tah memang soal si ndai nge langa sisentuh bage. Gejapen, nanam, datna nanam keleng ate Dibata e bas kegeluhenna. Rumah adat ndai bagi enggo sibahas justru menawarkan sisi itu. Kristus sendiri menawarkan si ndai. Kami kari min jadi perenung-renungenta menuju sidang sinode. Si peduaken ning kami bagi ninta ndai soal kekerabaten. Maka rumah adat si waluh jabu rawan konflik, selalu rubati, tapi nilai kekerabaten e menjadi sangat penting. Akap kami enda pe njemba kita, uga kita ke depan menjadi GBKP yang memang bagi rumah adat si waluh jabu, engkelengi persadan, perubaten e biasa nge. Rubat biasa-biasa saja nge. Kam pe kari panitia sidang sinode, nangdang-nangdangi matana e, lit kang kari rubat-rubat, biasa nge bage. Peserta pe bage. Si merhat ipilih, e pe banci kang bage. Tapi merawat kekerabaten, jauh lebih penting. Sebab kita akan tetap tinggal bersama rumah enda. Rumah enda rumah teras, man jagan teras. Kuakap e si man pupuken, gelah kerina kari, ya, rubat biasa nge bage. Labo man kemelanken kel. Si man kemelanken pindah rumah. E mela kari siakap ganti rumah. Kuakap itu yang harus kita dorong bersama. Adi rubat, la mela. Si jawaben, la mela. Tapi adi gara-gara sidang sinode atau konflik gereja kita ganti rumah, kuakap ngecewakan, sangat akan mengecewakan. Rumah si waluh jabu ngajarken kita rubat biasa, tapi labo pindah-pindah rumah. Em sitik nari ka kami tambahen lagi, bujur, mejuah-juah man banta kerina. Bujur melala, Bang. Yakin kita labo lit kari si pindah rumah. Di si pindah rumah ya berarti la memaknai kinikaroan i bas dirina, si enggo iterangken Kristus. Bujur, man kam, duana kekelengen kami, abang kami, Bang Pulu ras abang kami, Pendeta Jepri, luar biasa i bas webinarta berngi enda, nambah wawasan, ras imbarui cara pandangta kerna rumah adat Karo. Bujur man bandu kerina peserta webinar banci bergabung. Mera-mera arah webinar enda turah ka ukurta guna menjaga ras mendapat satu pengertian baru tentang rumah adat Karo, sehingga bukan hal yang untuk ditakuti atau jangan menanamkan masalah pemahaman iman yang dulu, tapi pahamilah rumah adat Karo dengan iman Kristen, sehingga gereja pun akan semakin kuat di dalamnya. Jadi, sebagai penutup, idah kami masih bergabung bas webinar enda, abang kami, tadi isi ya, abang kami, Pertua Jetra Sembiring. Bas denga kam, Bang? Oh, ya, mungkin penutup i bas kam nari, Bang, janah nari langsung ibabandu pertoton. Dipersilakan kami. Ya, bujur man banta kerina, luar biasa bas jumpa sendah. Tuhu-tuhu arah narasumber si enggo ndai melala nehken materi. Tetap kami enda tuhu-tuhu nambahi wawasanta lebih mendalam kembali tentang kekayaan budayanta, rumah adat yang bagi sedi bas tempelta. Jadi, kuakap bage ngenca banci peseh kami, man bandu pe si mabai acara, pendeta, bujur, ras panitia, sinode, si enggo memfasilitasi acara enda. Jadi, wakil pendeta, si tutup arah pertoton. Mungkin sentabi, Bang, sope si tutup, mungkin Bang Jepri, kam arah PC, Bang, arah laptop? Iya. Foto. Mungkin, Bang, mungkin banci kita foto lebe, Bang. Man banta kerina, asa bancina si buka kamerata, tapi adi sangana kam maba kendaran, elo padah. Kari sambar gambar e, enggo bas kerangen, enggo berat. Oke, jadi, ifoto kami ya. Isikal. Baik, enda bagian si pertama senyum kita gelah ntah ja gia kari kenana, tetap denga kari senyum tandaran. Sada, dua. Oke, bagian si pertama enggo. Enda masuk bagian kedua. Satu, dua. Oke. Oh, enti sikal. Dah kami naras e denga bukana, harus ya idah. Oke. Oke, enggo habis. Silakan, Ki. Oke, bujur, Bang. Ya, dipersilakan kami, abang kami, Pertua Jetra Sembiring guna tutup webinarta. Betul. Mari, ras kita ertoto. Isehken kami bujur bandu, i bas banci enggo erdalan alu mehuli webinar kami i bas berngi enda. Kerina materi si ialoken kami, tuhu-tuhu kebayak kami, mereken pengangkan lebih tajam kerna kebudayaan si enggo berekenndu man kami sebagai kekayaan. Malem ate kami, kenca enggo ieteh kami lebih mbages. Reh ngenana dingen reh jadina ate kami kerna kai si jadi kekayaan enda man kami. Pasu-pasu pe narasumber si enggo nehken materi enda, banci toleh reh melalana ia banci berpartisipasi guna mereken pengajaren, penjelasen kerna kai si jadi kinibayaken kami bas kalak Karo. Bage pe kerina peserta si enggo ikut, pasu-pasu ia pe malem atena ngikuti acara enda. Panitia sinode si enggo memfasilitasi kami bas acara enda pe pasu-pasu, tole itotoken kami gelahna dahin-dahin si arus idahiken dalam rangka kesuksesan sidang sinode tahun 2025 pasu-pasu enda kerina banci erdalan pagi alu mehuli, arah gegeh ras kengasupen si iberekenndu man kami kerina terlebih ndai panitia. Enda me pertoton kami, Tuhan, toto kami bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Iya, bujur man kam Abang kami, Pak Jetra, njuah-njuah man banta kerina, seh jumpa ka kita i bas webinar berikutna guna persiapan sidang Majelis Sinodeta. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Bujur. Bujur, Pendeta. Ya. Bujur banta kerina. Bujur. Bujur. Bujur, Pak Puluman. Sehat-sehat kam. Pak Ginting, Pak Puluman. Oke. Bujur, bujur.